Ghu-èlok pas kalowar. Arapa mè' ta' langsung kalowar? Oh, akento' rè. Akento' rè mè' kalowar. Mon ghu-èlok mè' sakè' sakuket. "Idza ahbabtum an ta'lamu ma lil 'abdi 'inda rabbi fanzuru ma yatba'uhu minats tsana." Nalèkana senneng sampèyan an ta'lamu sampèyan kabbhi, an ta'lamu dâ' kodhu onèng sampèyan kabbhi ma dâ' ka bhârâng. Lil 'abdi sè èkaandi' kabulâ 'inda rabbi neng è ajunna Pangèranna 'abdun. Napa rèng bhâghus, napa rèng jhubâ', moghâ Allah, fanzuru, maka ngolatna sampèyan, yakni kèr-mèkkèra sampèyan, ma dâ' ka bhârâng yatba'uhu sè anoro', hu dâ' ka rajul minats tsana'i dâri alemman. È alem jhubâ' napa è alem bhâghus? Ghi' abâli polè ca'na ghellâ', karna manossa nèka neng è sakètarra ghulâ sampèyan èkoca' syuhada'ullah. Orèng alem kabbhi, ya berarti rèng bhâghus. Orèng jhubâ' ngoca'aghi jhubâ' kabbhi, berarti rèng jhubâ'. Sabiyasa'anna. Nèka èangghuy bânnè kaangghuy memvonis orang, nèka èangghuy ma'lè ghulâ bân panjhennengngan tennang. Orèng jhubâ' jhâ' orèng enten, nèka memvonis sampèyan. Ibnu Asakir an Ali wa Malik an Ka'b bin mauqufan. "Idza ahdatsa ahadukum fi sholatihi falyakhudh bi anfihi tsumma liyansharif, tsumma liyansharif." Nalèkana hadas akento'. Sapa sala sèttonga dhibi' kabbhi fi sholatihi, dâlem sholat, sala sèttonga ahadikum falyakhudh, maka beccè' ngala' apa sè èngghi, ahadukum bi anfihi, kalabân èlong ahadikum, tsumma liyansharif. Maka beccè' ondhurâ pasèra orèng, ha, Baihaqi, kaf, Hakim, ha, ba, Hibban, ha, qaf, Baihaqi, an Ummil Mukminin Aisyah, sahihun. Manabi kaulâ lambâ' sè onèng, sopajâ orèng ka'dinto èjâgâ aib. Merghu èlok pas kalowar. Arapa mè' ta' langsung kalowar? Oh, akento' rè. Akento' rè mè' kalowar. Mon neggu' èlong mè' sakè' sakuket, mèmèsan, bân lain semacam. Ta' nèng ka'dinto, anu. Oke, bhender. Wa yaqbidu alaihi, tegghu' muhiman annahu raf. Malè sakuken dâri èlongan. Muhiman. Wa dzalika li alla yakhjala wa yasulu lahu syaitanul al-mudhi fihi istihya'an minan nas. Nèka bânnè lècèk, Tep. Laisa huwa minal kadzib, bal huwa minal ma'arid bil fi'l. Wa madhhabu Syafi'i khilafuhu li adillatin ukhra. È dâlem masalah mon kalowar dârâ. Mon di èlong bhâtal ma' bhunten, mon ghu Imam Syafi'i ka'dinto ta' bhâtal. Menurut sebagian pendapat nèka bhâtal ngala' dalil kalabân hadis ka'dinto. Mon pè-apè notop èlong, nèka kan hadas, akento' aslina. Kan bâ pè-apè notop èlong berarti sanggu bhâtal dâri èlongnga. Sanggu ulama. Tapi mazhab Syafi'i, mon karo kalowar dârâ, tello' bhâtal. Ghi kalabân syarat, ghi. Lain semacam, maka dia najis ini. Sakonè' la bânnya'.